päiksetervituse A on vinyasa joogas ja hatta joogas ühesugune , ühe väikse vahega . Ashtanga joogas me liigume hüppega ette ja taha , vinyasa joogas mitte . Teeme koos läbi mõlemad variandid , leiad endale sobiva . Hinga sisse , siruta . Hinga välja , ettepainutus . Hinga sisse , siruta selg . Hinga välja , liigu taha , chaturanga dandasana . Hinga sisse , üles vaatav koer , avarind . Hinga välja , alla vaatav koer . Too pilk nabale ja püsima sisse . Ja välja . Teine ring , hingad sisse . Ja välja . Teeme ühe veel , sissehingamine , siruta selga , käsi , jalgu . Väljahingamine , uus sissehingamine , vaade ette , kerge hüpe ette . Selle sirutus , väljahingates ettepainutus . Sissehingates tule üles , tõsta pikkust , väljahingates samasti tihi . Ja vinyasa joogas ilma hüppeta , hinga sisse , siruta . Hinga välja , ettepainutus . Hinga sisse , siruta . Hinga välja , astu taha , lasku . Sisse üles vaatav koer . Väljahingamine , alla vaatav koer . traditsiooniliselt on siin viis hingamist , jõuad rahulikult hingata sisse ja välja . tuled sissehingamisega ette , sirutad selja . väljahingates ettepainutus . sissehingates üles , sirutad . ja väljahingates samasti tühi .